Alhamdulillah niki rutinitas mingguan kita setiap malam Sabtu sempat dan kita luangkan diri untuk hadir di tempat yang sangat porter-porter di sini memang alhamdulillah sempat hadir yang perlu sampai ke tempat niki dalam rangka untuk membaca sirah sejarah perjalanan hidup baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sedikit kita bacakan mungkin hadis atau ayat yang membuat majelis niki menjadi lebih berkah lagi. Katakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ittaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Barang siapa yang berpindah dari rumahnya ke suatu tempat, barang siapa berjalan datang bermotor ilik kating sampai di puncak, barang siapa yang berangkat dari rumahnya berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain liyata'allama ilman, hanya untuk mendapatkan satu ilmu saja, ghufira lahu qabla an yakhtuwa, maka Allah akan ampuni dosanya sebelum dia langkahkan kaki dari rumahnya. Jadi alhamdulillah dari disiarkannya, dari niat kita untuk menghadiri majelis malam Sabtu di tempat ini, nikmat lampak sukul bali doang wantak tapuna dosa salat si Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana dengan langkah kaki yang kita langkahkan ke tempat ini? Maka dari setiap langkahnya akan terhitung setiap kebaikan. Semakin jauh langkahnya, semakin banyak kebaikan yang dia dapatkan. Ampun Ustaz, motor ngaduk di kelapa baru tuna sapanya trekking. Misal kalau dia jalan kaki, maka yang terhitung adalah langkah kakinya. Itu baru jalannya, belum lagi pulangnya. Baru nampak mata mangat bareh ulik niki jadi ujung langkah. Tetap semakin jauh langkah kaki melangkah, semakin banyak kebaikan yang akan kita dapatkan. Seperti waru motor tangan keluar terus jeruaru masih tidak apa-apa, tetap akan terhitung dari setiap langkah yang dia langkahkan mendapatkan kebaikan. Belum lagi di tempat ini melihat berkumpul dengan orang alim, berkumpul dengan orang saleh, berkumpul dengan para zuriat Rasul sallallahu alaihi wasallam, sama seperti kita berkumpul duduk dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi duduknya kita pun di tempat ini ada sanadnya. Tidak sembarangan, bukan hanya ilmu saja yang ada sanadnya, bukan hanya nasab saja yang ada bersambung sampai baginda Nabi, tapi duduk kita di majelis ini pun sanadnya bergabung bersambung kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita sekarang duduk bersama Ustaz Mus dulu pernah duduk dengan Tuan Guru Pak Guru Ibrahim ketika di Mekah duduk dengan Syekh Maulana Yasin Al-Fadani. Syekh Yasin Al-Fadani duduk dengan Syekh Hasan Masad. Syekh Hasan Masad nanti duduk dengan Abuya Sayyid Alawi bin Abbas. Syekh Alawi bin Abbas nanti duduk dengan Syekh Zaini Dahlan. Syekh Zaini Dahlan nanti duduk dengan terus para guru-gurunya naik sampai ke baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi duduk kita di tempat ini pun ada sanadnya bersambung kepada baginda Rasul SAW. Saya jelas kata baginda Nabi, "Man jalasa 'aliman faka'anna majalasani." Barang siapa yang duduk dengan orang alim soleh, sama seperti dia duduk denganku. Dan kata baginda Nabi, "Wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah." Dan barang siapa yang sempat duduk denganku di dunia seperti tempat semangkinan niki, maka baginda Nabi yang berjanji akan aku dudukkan dia bersamaku nanti di hari kiamat. Kita baginda Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Begitu mulianya majelis ini, begitu berkahnya majelis ini, dan rumah yang dihadiri pun insya Allah akan menjadi berkah. Yang punya rumah sahibul bait, berkah umurnya, berkah rezekinya, mudah jodohnya. Amin.
mudah jodohnya, berkah ya mulia. Takut berkah nih kena iya. Ini para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah, tempat seperti Semanginan ini tidak kita ragukan lagi kemuliaan dan keberkahannya. Bahkan dikatakan berkumpul kita di tempat ini, dibacakan sebuah ilmu, walaupun kita tidak mengerti, walaupun kita tidak paham, walaupun hadirnya pun karena terpaksa. Jika datang baru, agak waktu tidak lebih rona-rona, nih lebih jauh kon. Walaupun dia duduk terpaksa di tempat ini, itu lebih baik baginya daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Siapa yang mengatakan ini? Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam duduk di majelis taklim, duduk di majelis maulid, duduk di majelis yang dibacakan di dalamnya sebuah ilmu, itu lebih baik daripada dia sholat sunnah 1000 rakaat. Itulah di antara kita siapa yang pernah sholat 1000 rakaat dalam satu waktu? Tidak ada. Satu minggu? Selama 1 bulan mungkin ada yang pernah sholat 1000 rakaat. Mungkin selama satu tahun ini pernah ada yang sholat sunnah 1000 rakaat. Goyo terawih itu akhirnya malam kena bengkak. Malam kepitu lain pasal malam bro. Lain duduk kita sebentar saja, kita berselawat bersenandung kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan hanya dapat faedah yang itu yang sering kita sebutkan itu saja, tapi duduk di sini dibacakan sebuah hadis, dibacakan sebuah ayat yang kita dengarkan tadi dari syair dari yang ditulis oleh Nabi Umar. Itu semuanya bersumber dari apa yang dinamakan Al-Quran, hadis, dan didapatkan dari kitab-kitab ulama yang dirangkum, ditulis dengan indahnya dalam syair yang mulia, yaitu Al-Ziyaul Lahir. Jadi duduk kita sebentar saja di sini. Bukan hanya itu, kata baginda Nabi Muhammad, duduk kita sebentar saja di majelis seperti ini lebih baik daripada kita menjenguk 1000 orang sakit. Tunas di antara kita ada yang pernah menjenguk 1000 orang sakit? Padahal kalau dengan sakit dalam setahun ini ada 1000 orang sakit kita jenguk? Atau dalam seumur hidup pernah jenguk 1000 orang sakit? Ya itu mungkin tradisi yang buruk dari kita. Nauzubillahi min dzalik. Kadang berdek boyak dan pilih boyak. Tu nanti barang ni kira-kira. Ada sampai saya ni boyak, ada sampai nak ni boyak saya sakit nulau ni. Adik tu sakit, aku sakit itu ambil mahidi. Alah barang ni kira-kira. Iya. Ada sampai lalu boyak sakit pria kederan aku bila boyak. Aku sampai kau tahu bikin jeluk dalam luar kita. Alah barang ni kira-kira. Akhirnya ia pun dibeli boyak dengan sakit. Kadang kita cari bisa berbuat baik demi kita dulu, ya pun. Laisal wasil bil mukafi, kata baginda Nabi, bukan dikatakan orang yang menyambung silaturahmi, orang yang berkasih sayang, orang yang saling membalas kebaikan. Membalas kebaikan itu wajar, membuat itu buat baik, lepas membalas kebaikan wajar. Walakin al-wasil, kata baginda Nabi, sesungguhnya yang dinamakan silaturahmi sesungguhnya adalah allazi quti'at rahimahu wa shalah, yang terputus silaturahminya, yang terputus komunikasinya, yang tidak pernah bertemu, tidak pernah berjumpa, tidak pernah saling telepon bertukar kabar, lama dia terputus kemudian dia sambung kembali. Inilah sesungguhnya yang dinamakan silaturahmi. Punya kita keluarga dekat pisah tuh lau berdenara dengan mati di kuah bedai, berdenara dengan acara di kuah bedai. Ini namanya yang wajib, kata baginda Nabi, yang betul-betul harus disambung kembali, bukan dengan saling membalas kebaikan. Bukan dikatakan yang membalas kebaikan ini yang dikatakan silaturahmi, kata baginda Nabi. Dan hadirnya kita di majelis taklim seperti ini juga dikatakan oleh beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa hadir di tempat seperti ini maka itu lebih baik daripada dia bertakziah kepada 1000 jenazah. Bayangkan satu kali takziah ke satu jenazah saja berapa pahalanya. Bagaimana kalau 1000 jenazah yang kita takziah? Maka insya Allah semua yang hadir di tempat ini mendapatkan apa yang dijanjikan oleh baginda Nabi Muhammad, mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mendapatkan keberkahan dari ilmu, berkah dari hidup, berkah dari rezeki, berkah langkah-langkah kita, berkah semua gerak-gerik kehidupan kita, semua tidak mendapatkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa kama nawa sahibul hajat wa kama nawa sahibul bait wa kama nawana jami'an wa kama nawa habib harun wa kama nawa asrafus salih bisrin asraril fatihah.
mungkin begini ada juga bisa sampaikan kurang lebihnya. Ya, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa laqad ashartu bil ahdi man awsahu tuhyil quluba tuhayyijul asjana wallahu qad asna alaihi fama yusawi al-qawlu minna ay yakunu sanana لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ ابتغزنا بموداتها هنا نرفع عيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا واختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا عجب دعوانا أنت لنا أنت لنا أنت لنا يا زخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا قرنا بفضل منك طلعة أحمد في بحر عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين والساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فاكس لنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانشر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعاف عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات وحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله.